Hanis techt an airí, be an lá dodach an síne. Is tar éis na féle bríide, áhar dóim me cheol. Ó chur me i me cheanna, ní stoppa me chuithe, ba seasa me hís, a lár chun déhí ó. A glár chun a wiris, a bheits mé an chéadíthe, is sa mála tíb híste, a hesós me a ggól. Go cailsa amach rachad, go níonhad cuairtvíosa an, a bhógas chábhíle, go béla an áthmhóir. Ciléad an baile, a ás an gach ní an, tá sméra a sú créamháin, is meas a gach sort. Is tá méinse i ma heasa, i gart lár moghine, te mogen isjím, is féin i ríis óg.